Mulia gusika mutu asoro tironde ni ongo komanya buna district enya ya Matutu PAG inse yoborai bwaye omo basia Evans Abuga Mirera nigo bachirene mirobire yokoletamo balibo bwate obumanyi tali kolende asensemo yoborandia oka kolende kweneke buna ngo bwate bale emirobire iyo kweneke buna ngo sira bale abantu ase ebinyoro okwana asegesa simero gia Enjoro PAG imeyebunge ya Kitutu Masaba nigo balira ase ogosira abantu nabigo kweneke buna ngo kina baleke moika uchumi na boigo chinchira chio komenya nabandi. Inchendo mo Reverend Evans Abuga Mirera omo overseer bwigura yaito ya Masaba PAG district ase headquarter yaito ya Matutu. Lero tomerana ase kanisa yaito ya Enjoro PAG church asoko banganga na kitoko chikonyara kabato gokora emirimo yenchiri gosuka bosio na professionals abambu ategaiga abande nechi professional abande nechi head teacher abande na banyagitari naende boyiga abande nabalemi abande abanyabiasara abutuwe bangire inga kitogo chigokora emirimo ya Nyasaye ase Masaba district PAG district negenderenga nonyemba libale isiko abapiale ba Masaba gaiga abantu kurwa ase serikali abantu aba agriculture ntoba ikere asengenjo yoborandi oboiga naende ntoka nityo gosira kwaino nebirengeri bino Kennedy Angwenyi Nyabando abamintaba nigo twaikaransa asoko gendie enchiri ya Nyasaye banteba ngatigambe omunyakiro go basogo coordinate programs choraroro tororenga kitogo kina kiuchumi balimi baito bakore emirimo abana bagosoma basome banyagitari bakore emirimo batosomia twakira so bwamo igakoteba ngari ngana ria Nyasaye gukarira gugwetania chinchirechi likorande ligwase ekanisoka ntoikase binyoro bali baminto Nyasaye akonyire bali chi professional in various fields awa engineer mbaro banyagitari mbaro nonye nabarindi bakuruko basigari nabagambi be serikali twabasabire nga tobwatesie asogokinia enchiriye Siosoro igonde principal ye skuru egerukunyamwe secondary school egotoka South Guja alibo girango ya mate professionals bande kurwase various fields kiano tate kanisa ekine media abantu bagendera ko bagoseseniwa oboremi abantu bagendera ko bagoseseniwa twabwatabangina baito kurwase idara ya abantu bakokora business bakira iga bakwanira mangana maya twarobe iri omusangererekano monene urabitari kia 22 omutinyo gocho omutinyo gatano kabere astura imirane abantu bonsi pi